Ayan na, nire-record ko na. Anak, happy birthday. Ayan, si Robbie Break. Happy birthday, son. English, English. B-I-R-T. Hindi pa alam. Smart. Sige. So, Ayan! See? Gago So smart and so careless. Ni-video mo, ni-video mo. Google Pay. Nika look on. You too. Nika look on your camera. Nice. Like Oh, it. message for Alex. Alex. Mamaya na. Sad you're not here. Yeah. O, For sige, now. akong ginagano niya. For now. For now, anak. You're not here for now. But you will be soon. In a few days. In a few days. Malay natin. Manalo ko sa next, ano. Diba? Kuhaan tayo, Nel. Ikaw naman, anong masasabi mo kay Alex naman? Bilis na, at lang mapadala na. Papakabait ka. Uy! Happy birthday ka naman Parang ka na. mabuti. Ikaw nga Nelo. baka... Nel. Ayaw magsalita din, Nelo. Happy birthday yung kay Alex. Happy Maligayang birthday, birthday. Alex. Ninong eh. Ninong. Nagko-contest na nga siya. Happy birthday, Alex. Wala na. Muna. Kiss mo na lang, kiss. Utang muna. Kontak mo na. Ikaw, ano regalo mo sa anak mo? Yung ano yun? Kinakata mo kay Alex? Oh, special erong erong. Special request daw. Erong erong. Ako din yung mga picture Kay mo. Alex. Dapat ito, 2 minutes lang. Wag ganun, hindi maganda yun. Okay. Birthday mo na. Bili ko ito mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Alex. Dito dada, blue. Dada Blue! Yay! Happy birthday, anak. Anak na yun. Anak natin lahat, ano? Anak ko siya. Happy birthday! Nakakamera, ano ka rin ba? Naka-video. Happy birthday, baby! Dadalhin daw sa ano, dadalhin daw. See you soon! Very, very, Dadalhin daw very, sa very Jollibee. soon. Punta ka na dito, baby! Iwan na si Mami! Abo, nagalit. Si Mami dahil iwan. Hindi si Mami Jem. Oh, happy birthday. Hanap muna tayo ng flat. Oo nga, Hindi baby. naman kita pwedeng tira kahit saan. Hindi ka pwedeng tumira sa... Ako, Ano, una ko na lang yung sarili ko, ayaw nila ako. Bye! Happy birthday, baby. Ilang minutes na yan? Baka pa na yung mukha ko yung kinukunan mo. Gusto ko 2 minutes. 2 minutes? Oh, magsabi ka naman happy birthday. Eh, kanina ko pa kinukunan eh. 8 minutes. Happy birthday. Oy, uy. Nel, ikaw naman. Happy birthday ka naman. Utang muna. Utang muna. Oy, di utang ka. One year. Turned 1 today. Good to me. Yeah. Baka mga maglulod ako. Hopefully, inshallah. Inshallah. Guys, my Nakaano name is to? Sam, the general manager. How is your food today? Good, good. I'm full. Video for me? Yes. For Say happy everybody. birthday. Say happy birthday. Happy birthday. What's his name? Alex. Happy birthday, Alex. Long life with you, and hope Father gonna be with you next year, inshallah. No, he will be here. Oh, you will be here Not, this not, for sure. not, the end of this year. End of this year? Yeah. Good luck. I hope you're gonna make it. Guys, please enjoy your time and your food. If you need any help, call me. Sure. Thank you. Ate lang, marunong ano, pinutin mo. Talaga kasama siya. Nadidistract ako doon sa... Parang Ay, record na. Ubos na yung food. Ubos na. Yung kami ni Nelo, ubos. Ubos na. Sobra na gasto. Sobra na tama na. Break. I love you. Love you, Alex. Kita ba kami? Nauhaw ako. Bakit nauuwaw? Tapos kumain. Ay, record pala movie. Pagkatapos kumain, naantok. Pinuha niya ako Yung ng- cake, kalahati na lang. Busog na. Eh, no, natira ko, dami pa, oh. Take out yan. Sinelo, tulog, busog.
you're not here. Yeah. For now. Ang ginagano niya, for now. For now, anak. You're not here for now. You will be soon. In a few days. A few days. Malay natin. Manalo ko sa, ano. Diba? Kuhaan tayo, Nel. Ikaw naman ang masasabi mo kay Alex naman. Bilis na, nang mapadala na. Papakabait ka. Uy, happy birthday ka naman Mag-aaral ka na. mabuti. Ikaw nga magkakayat, baka Nen, ayaw magsalita ni Nelo, happy birthday yung kay Alex. Happy birthday, Alex. Ninong eh. Ninong. Nagko-contest na nga siya, happy birthday, Alex. Wala pang trabaho eh. Utang muna. Kiss muna na, kiss. Utang muna. Utang muna. Ikaw, ano Special regalo mo request sa na lang yung ano yung kinakanta mo kay Alex? Oh, special erong-erong. Special request daw. Erong-erong. Ako na yung mga picture to. Okay. Ay, Masha naman pala. Rock, may mga lighter kami pero hindi kami nag-ios yan. Hiniram lang namin yan. bad. Eh, ang ganda ng kulay. Tignan mo nyo eh. Wala, maganda na camera mo. On top naman, ate pa nakatay Alex. Ay, bago. Ano? Tulungan nyo na ako, Che. Ako na magsisindihan eh. Tulog na nga sa labas. Ganda pa naman. Akin na nga. Teka lang, malayo na sa akin eh. Ikot mo. Happy birthday, Alex. Ate sabi. O, i-movie na natin, ha? Yay! O, Dada! Lagyan mo yung picture ni Alex. Dapat Joy, 2 minutes lang. Wag ganun, hindi maganda yun. Okay. Dada. Bilis ko ito na Oh, nga. oh. Nakasama tayo. Happy birthday to you. What's up? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Alex. Bilis Dada, blow na lang. Blow. Yay! Happy birthday, anak. Anak na yun. Anak natin lahat, ano? Anak ko siya. Happy birthday. Naka-camera, ano ka rin ba? Naka-video? Happy birthday, baby! Dadalhin daw sa ano, dadalhin daw. See you soon. Dadalhin daw sa Daddy Beach. Punta ka na dito, baby. Iwan na si Mami. Si Mami dahil iwan. Hindi si Mami Jem. Oh, happy birthday. Hanap muna tayo ng flat. Oo nga, baby. Hindi naman kita pwedeng tira kahit saan. Hindi ka pwede tumira sa... Ako, ano, baka tayo mapagalitan ng kapitbahay. Birthday, baby. Ilang minutes na yan? Baka pa na yung mukha ko yung kinukunan Gustuhin mo. ko 2 minutes. 2 minutes? Oh, magsabi naman happy birthday. Eh, kanina ko pa kinukunan. Minutes. Happy birthday.